Helo, fi yw Simon Thomas a fi yw cadeirydd y Pwyllgor Cyllid yma yn Cynulliad Cenedlaethol Cymru. Un o'n prif gyfrifoldebau ni yw craffu a gynlluniau gwafio Llywodraeth Cymru. Wedyn mae'n bwyllgor newydd a dyma fydd y gyllideb ddrafft gyntaf i ni graffu anno yn y 5 Cynulliad. O gofio hynny, mae'ch adborth chi, pobl Cymru, yn hynod bwysig yn mwyn lliwio safbwyntiad pwyllgor. Wnaethon ni gynnal ymgynghofiad gyhoeddus dros yr haf, gan ofyn eich barn a feisydd penodol ac wedyn wedi cael sawl ymateb diddorol iawn. Ond oherwydd tyfynnau amser tyn, cafodd yr ymgynghofiad hwn i gynnal cyn i Lywodraeth Cymru gyhoeddi gyllideb ddrafft. Mae gyllideb ddrafft bellach wedi gyhoeddi a rydym nawr am glymryd eich barn chi ar y ffigurau penodol sydd ynddi. Taw Pwyllgor Cyllid sy'n benna gyfrifol am graffu ar y gyllideb, bydd pwyllgor o eraill y Cynulliad yn defnyddio sylwadau yn eu sesiynau craffu hwythau hefyd. Nid oes llawer amser i graffu ar y gyllideb ddrafft ac mae'n rhaid i'r pwyllgor gyflwyno adroddiad erbyn y 9 o Dachwedd. Felly rydym yn defnyddio dialog, sef app ar gyfer cynnal trafodaethau agofed a-lain. Gallwch fwy golwg ar y trafodaethau, cyflwyno'ch syniadau eich hunain, darllen a sgoriau syniadau sylwadau pobl eraill. Bydd y Pwyllgor Cyllid yn darllen eich sylwadau, felly defnyddiwch y cyfle hwn i fod gwybod i ni beth yw'ch barn nawr bod y gyllideb ddrafft wedi ei chyhoeddi. Diolch yn fawr iawn.